ikkagi kettmerelva siis väga just ei ehita. Linn, kõrge pall ja kas ei ole tõesti sulu seisu seal ja võimalus Altsaarel tõmbab mehe ära ja vigis. Ja 1-0. Väga külma kõhuga seal Altsaar tõmbab kaitse ära. Ja Altsaar pääses seal päris edukalt läbi. Tundus alguses, et Keila kaitsed jäid kui seisma seal ootamas võibolla suluseisu lippu. Aga Altsaar võttis selle palli ilusti maha, keeras sealt kaitse pealt ära. Oi, mis siin tehakse, väike rõõmuhundiratas ka siia otsa.